Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, lian 12, neu 46 pan 50 dong hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah ama i innkuan sungah i kilhim nadingin ah sisan bek tawh hi loin Pasian deihna banga gamtatna in ama innkuan sungah kihel thei hi cihna hong lak hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu in ah Pasian thu tangko tak ciangin ah a nu le a sanggamte in amah hopih nuam ahih manin hong pai tak ciangin ah mipite tam lua ahih manin amaute lut zo lo ahih manin ah kamsawn taisakin a gen tak ciangin mi khat in ah Topa Jesu kiangah na nu le na sanggamte a pualamah nang hopih nuam om hi ci tak ciangin Topa Jesu in bang na gen hiam? Ka sanggamte, ka nu ci-in kuate hiam ci-in ah na na dawng kik hi. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin Lai Siangtho hoihtakin ah a tel lote in ah bang ngaihsun kha hiam cih leh Topa Jesu nangawn in Tonu Mary sai in ah a nu ci a gen tak ciangin nu ci a sam lo in ah Tonu Maria tuk sai hih bang a dawn kiknate muh tak ciang mi pawlkhatte in ah Topa Jesu in zong Tonu Maria pen thusim lo hi, awlmawh lo hi ci-in ah na na gen thei hi. A tak pen Topa Jesu in ah tua bang hi lo zaw in ah a lamsang to zaw, a pibawlna hi zaw hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu Pasian Tapa ahih manin ah Pasian innkuan sungah i om theih nading, i kihel theih nadingin ah eite in ah Topa Jesu tawh sisan tawh kinaina eite in ah nei lo ahih manin, ahi hangin ah upna nei-in ah Topa Pasian deihna bang gamta nungta leng ama innkuan sungah kihel thei hi cihnate tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho Mate lian 12, a neu 46 pan 50 sungah eite hong gen hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu in ah amah pen Pasian Tapa ahih mah bangin ah ama gupkhiatna, ama itna pen mi khempeuh tung kisai a, ahi hangin ah amah mihing khat in ah hong suahna ah Jew minam khat in hong suak ahih manin ama innkuan sungah i kihel theih nading, amah tawh kipawl theih nading pen sisan bek tawh hi loin, beh le phung tawh hi loin, kampau tawh hi loin ah, gam tawh hi loin ah, upna bek i sapnate tuni mu thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang na gen hiam? Ka sanggamte, ka sanggamnu, ka sanggampate zong ah ka nu i cihna kuate hiam? Ka pa deihna bang gamta in ah a nungtate pen ka nu hi, ka sanggamnu hi, ka sanggampa hi ci-in ah Topa Jesu in ah na gen hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin Topa Jesu in ah a nu Tonu Maria pen vantungmi Gabriel in thu a zaksak tak ciangin amah in ah ama i ngaihsutna tawh a tel zawh loh hangin Pasian deihna mah hi ta hen ci-in ah, fiat ci-in ah a na sang mah bangin ah Lai Siangtho mun tampite ah zong Topa Jesu kisai in ah ama nuntakna sungah a tel zawh loh thu tampi om a, ahi hangin ah tuate tawh kituah khak tak ciangin amah in ah phunna taunate, lungkim lopnate om loin hih thu teng khempeuh a lungsim sungah a kemcing hi ci-in ah na na Lai Siangtho in a ahih manin Topa Jesu in ah Tonu Maria pen a pa deihna banga gamta nungta in a pa i lungkim, a pa lungkimsak mahmah numei khat ahihna, mihing khat ahihna pen na na pulak hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna bang gamta nungta pen a masa penpen in ah Topa Jesu hi a, a nihna a nu Tonu Maria ahihna pen tuni kammalte tawh na na lamsang to hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ka nu kua hiam, ka sanggampa kua hiam, ka sanggamnu kua hiam a cih tak ciangin amah in ah awlmawh lohna, zahpihnate hi lo zaw in Tonu Maria i a gamtatna, a nuntakna sungah Pasian deihna banga gamtatna, mihing ngaihsutnate, mihing khuak tawh a tel zawh loh tak ciangin zong fiat ci-in ah a gamtatnate Topa Jesu in ah mipi theih dingin ah a tangkona hi zaw hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i hong puak lungdamna, Topa Jesu i hong phut pawlpi sungah ahi zongin ah Topa Jesu hong gen vantung gam amah tawh kipawl theih nadingin ah sisan tawh hi loin, beh le phung tawh hi loin, upna le tua upna tungtawna Pasian deihna banga a nungta Pasian, a man Pasian khat i deihna banga gamtatna in ah Pasian tawh kipawlkhopna, Pasian innkuan sungah i kihel theihna tuni Topa hong tangko hi zaw hi. Tua manin eite Khristian nuntakna sungah zong eite in ah Tonu Maria pen zahtakin, Tonu Maria tawh kithuah in ah eite in ah Khristian nuntakna sungah eite in ah eima i upna tungtawnin ah, Pasian thu le late i zakna tungtawnin ah eite in ah nuntakpih ding pen thupi hi. Tua manin Topa Jesu in ah vantunga ka Pa deihna banga gamtate in ah ka nu hi, ka sanggamte hi cih mah bangin ah eite in zong i nuntakna sungah Topa Jesu i innkuan sungah eite in ah amah tawh kilawm takpi, amah tawh unau sanggam khat hi takpi hi le hi lo cihna pen eite nuntakna sungah Pasian deihna banga gamtatna, a kammal bek zakna bek hi loin, hoihsakna bek hi loin, i nuntak sung mahmah ah zong eite in ah i nuntakpih theihna in ah Topa Jesu tawh i kipawlkhopna, innkuan sungah i kihelnate hihnate tuni a thakin phawk kik in, eite in zong eima i Khristian nuntakna sungah eima i sansa i upnate, i sansa Pasian thu le late eite in ah eima nisim nuntakna sungah zong Topa Jesu gen mah bangin ah eite in ah za mawkmawk bek hi loin ah, a ngai nuam mawk bek hi loin ah, i nuntakna sungah koikoi i om zongin i paipaina munah eite in ah Pasian i deihna banga a nungta zo tanu tapate sawt nang biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.